O, mze wahatru, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngari hadisi osi na mze wahatru ya isimu. Madi Said. Madi Said mdjini Helenje ya Mbu. Madi Said wa Said Mrobole, aho mdjini Helenje ya Mbu. Naam, wende mbaba wazaya ye mdrumme yaka ufarikiana ne mdrumshe wahahe. Ne mdrumshe wahahe yaka ajali ya muwa ya hafa. Bese ukabala huishiya ze hatwa zarengwa no mdji wa Helenje ya Mbu de uka harumwa maha miraru. Le daho lahanyu, kalinu amba na urenda wono mdji wa Helenje, tsi mpaka maha miraru ipviri, na horedje omdji wa Helenje, ngandzawo 300,000. Itso ndizo kapvatsi samaha. We mbaba he mwanamme wo ikao, ngwalaumuo ka ye uparwa mo wambwa. Ngwalaumuo hata le dzina wilo, na zitrendwe ikao ye mwana haho, hatuhumlwa nizo. Ikao we mbaba mwana, na mbaba kadja paro kubali ukaya ye mwana harende, haitrendwa dja shinu. E mbaba hahe, ze ndrongoo zinu huzirenge daraja ndri, djumwa she trendwa shi? Daraja nairenga mimi, mwana woyi hakika tsimza. She mwana woyi hanihara, mwana woyi hanibalia, haitrendwa shi, nanda mi mndru. Mi tsina ndrongoo zangu. Sha tsi nikiwadjiri tamaa yahe mdrumshe wahangu, mwanashe wahe mdrumshe wahangu, uka ngwandzo yandrenge mwana hangu, hwenda manga. Tsitowe mba shiunga yadjoka yahowa nanya, nihuze, no nsaidiye ola mdzadze amba ngudjo nrenga ola mwana, ndafara. E bwana woyi hadja handjiya harenge mapesa, nalawa nimbahize, djapvo kotsa nimwambiye mwenye hule shiunga uka ngamwandzo d'avance. Riali 300,000, ridja 250,000. Hatowa riali 120,000, hanika tsidjusa ze riali 20,000. Ndizo nakafanywa na makaratasi. Haizo, watsina uletsa, mimi, hanibalia, tsimshitaki yo sirikalini, sawe. He mapesa yala raye dja yadabwanya pia, tsende tsihundru, kapvatsi ndrongoo. Hanambio, hambia hula gendarmerie uka ndjaya la hodjaya. Sha tsi hulu gari. Mimi nde nadjoka ukadimu wa handani mwe mwanamshe woyi, mdrumshe wahahe. Hauka hanibalia hata mahala nido malozini. Ari hula ngilo garage. Tsende tsihundru le gari yenda nonesa lidungu, dungwa ngwe liwahata. Na riredjeyi hunu, ridje bango djuo ngasi harumwa mswiba, naam, ngaridjuwa, naam, uze tabu zahe mwana. Naam. Eli hwende zadjiri, mbaba mwana ngozirengo daraja hindri. Nafe. Naam. Amani katala kutila anarengwa iroho dje hali yarengwa yero. Ngawe tayari hizo wa Helenje watsaha, e mwana haho ngawe radhi ya ulwaya djapvo ya uwa. Ngami radhi. Kazina hundiza. Kazina hundiza ho kaha tsi mwono, kaye ngena ajali zindji. Yapvo ye kaha tubwa dje hali ya tubwa juzi ya tulo fidjini. Ho mhogwa wandru ya wili. Sha yapvo eni yadjo humparisa, au kapvatsi mndru djodjo henda ndze mwa mdji, ho udji mlifu wa haya Helenje. Ra mdrume, ra mdrumshe. Kapvatsi udjo unda matso yo henda ndze mwa mdji hahe. Mimi Mmadi Saidi. Naza mwana na mkaza shamo, yadjirenda mwa wambwa. Ngami tayari, yarengwe roho. No. Wabaki wavuke. Wabaki wavuke. Ye hata aho mdji wa Helenje, iliho pvaho ngodjunganywa mdji wa Helenje. Ye huirenga daraja hindri. Tsirenga daraja kapvo apva hayi, o mdji wamba. O mdji wamba, ika wamba uka, ika hafu yapvo, wasamihi, awe kangwadjo nipvula mbapvi. Kangwadjo nipvula mbapvi, ema, awe ema, ema. Izo zahao, sha we sa warenge pvangu, tsidjo halifu shari. Hutoye amri. Tsitso. Message udjo nika owababa waza wanadja wanu ika wo handzo pvarilia na wo djitamko ka wa mankatala kutila. Naam. Udjo pveha risala ndri na harumwa Wangazidja. Tsidjo wapveshiya risala yaho ukaya na kerazi emalezi ya hauwe. Ukapva hauwana ngwadjililao. Haini udjo fanya dja zinu. Au ngena mtwalaa wa dja zinu. Karishingirazi ya mbapvi omwendo. Waho wana wendao. Hola mwanamshe hata mwanamme. Wakana malezi. Ba mi ya baba ha mimi ngamwambwa ukana wafubu malezi kwadjalelwa. Tsidjo handza nilele. Nandze sana towa, mwana yende. Dakika ndzima, ika wende mhuu. Wende mhuu wa Shamu. Wa Shamu. Weyadjikaza mo wambwa. Weyadjikaza mo wambwa. Ehe, daraja yinu, tangu ka wende mhuu wahe ngo irengo daraja ndri. Uwe daraja nirengao, lutsondela ho Tangani. Wanduza he mdrumshe hatru. Iza sa ye daraja nadjo yandza pvanu. Horitsasha amani harumwa le daho lahatru, ne famiyi yahatru. Ilazimu yo ye mdru woyi, yafarikina ne dunia. Ya ulwaya. Ha ulwaya kakadja ulwaya, e sirikali warirwala daraki, e mana kawa mrantsi yapvo, ngapvo baya kalidjahisa. Izo ndrabo be shwari lapvwa. Sha toujours heni wakati, ye famiyi wadjo djuse matso ngwarangaliyao, ngwadjo koza. Yapvo sisi ritsahao, sisi famiyi yahe mwanamme woyi. Ngaritsahao ye mdru woyi, ye ntswararu ye mwa woyi, ike ndo montsi yahe. Ha ujumlifu wa, amdjunganyo no mdji wahe Lenje, amdjunganyo na mbaba hangu, na mdzadze hangu, na no wanashe hangu wontsi pia. Message udjo ro Wangazidja. E message nipvehao Wangazidja, nganambiyo Wangazidja ukaya. Henye, narangaliye baada siriledjeza wakuu, ye mana kawe ihende hau watsende tsifanya mkarakara tsimtowa, yapvo si na si ngaridjesa shao baya, ya naritao ndrongo ya mikarakara. Ba mikarakara inu nde yarangamiza sontsi pia riro rawo. Na pvane mikarakara inu itsola lapva Ngazidja hakuu. Ndo wafanya we mikarakara yotowa wandru wahafa. Wa ulowo wandru. Zo nde zahangu. Ye isimu? Ye isimu mi para Shaban Bakari. Shaban Bakari. Shukran. Marahaba mendji. Na pvanu ritsanganya hakuu kwezi. Ritsanganya hukaya ye mwanamshe ya ulwa woyi, ngena mdjomba hahe, au mbaba hahe, yalola mwanamshe wahe bwana woyi. Yalola wana apvo bahe. Ngena mwananya tsena, yalola mwanamshe wahe bwana woyi. Apvo inu kabila ndzima. Inu kabila ndzima, ratsanganya marufa madzima. Ngapvo yamba Sule wa Mkudu, nge uhanduza. Yo kaya ya mbali. Marahaba mendji. Mkazi wa mdjitso yo nza. Ashanga rongo. Kwezi amfikira ma djumo sikitifu ka ndo rilo nuwo. Si dzina. Mahamudu Ahmada Hasuru na ambilwa Shabua. Shabua. Mi mwengoni mwa ile daho ilo, mi mwengoni wa pvili au wa raru wa djomba wa daho niyo. Madhumana yahatru si daho, he shitrendwa ikao ndo shadjiri, harumwa mdji wahe Lenje, au harumwa entsi ya Mbude, sharipvuwa sheo kwa djomba le daho lahatru. Ngarikubalianao kaya, esi nyi sirikali, ntsi rirende nayo, djumwa le suala linu, entsihu ya raru, au leo, au entsihu ya pvili, ngarandzo muwamba uwo ya, mndru yakazwa shamuni mbaba hahe ne mdzadze hahe, yadjibadilisha le dzina lahahe, yadjibadilisha muwamba, ngarandzao rerewa sha nde maiti yahe mndru uwo, karitsina amani yahatru si na nyinyi sirikali, eke mndru uwo, hangena mo, karidja msamihini, hata idjeriwa ndi Mwenyezi Mungu. Ngarikubalianao kaya, ngarandzao ye maiti ya mwamba idje hunu, idje dziwa, idje hedi mwana wa wandru uwo yakamlola, yamuwa, yadzihwa. Mwamba na ulwaya, yadje, pvatsibaliwa inyama shidzihwa, ngarandzo ndiwono ka kweli mwamba hafu, rimwone djao heze matso yahatru, yarengwe ndi yadzihwa. Sha karitsutsaha pvamba wandru wamla uimu wamba. Na pvenu lo dja urono ka kweli hafu, si wanduzahe, ridjo ka kweli hafu, ende yadzihwa. Shukran. Marahaba mendji. Ngari hali so sina mzano kwezi. Mi parwa Ismail Ali Djae, dhwamana waho mdji wahe Lenje. Naam. Kwezi, harumwa emasiwa ya Komori, harumwa Engazidja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu harambiya ukaya eka ridjiliwa ni mswiba, harambe قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Si wahe Lenje rihundrana na mswiba, ikao urinika dzina mbi, unikao mdji sura mbi, unikao emashababi dzina mbi. Haukaya si wandru wahe Lenje, ripva nayi, ripvazwa nayi. Haukaya eka ezidja zinu kazidja paro djiri ho mdjini hunu, leo handani, apvo nge apvo ngarishukuru Mwenyezi Mungu, hauka wabaya hatru watrende, no wababa hatru watrende, no wadjomba hatru watrende, no wahuu watru kwadjo paro fanya itrendwa hama nda shinu. Apvo nge ridjo tsaha, nyi Wangazidja, nyi wamasiwa, ngarimwambiyao unu ukaya si wandru wahe Lenje ngasina mswiba mhuu, na si ye mndru woyi, karidja mruma, kadja rumwa no wandruhuze, kadja rumwa ni mndru itsokao yontsi piya, sha Mwenyezi Mungu hamdjaaliya, hafanya ezo ikao ndo Mwenyezi Mungu yamkusudiya yakahandza. Apvo si wandru wahe Lenje ngarihanao, rimwambiyeni ukaya, wandru wahe Lenje, she itrendwa shinu kwadja djipvwanisho hata aswilani. Na sisi ngariombo Mwenyezi Mungu, hama nde halo wandruze mwana woyi wahamba, e mwana woyi yakeleso, wandru washenkeze. Hauka Mwenyezi Mungu harambiya ukaya, ومن قتل قتل. Ngapvo aya yapvo yamba ukaya, eka mndru hapvulwa shaya, hapva mndru shaya, na pvulwa shaya. Eka hatowa dzitso, na tolwa dzitso. Eka hapvwa shishiyo, na pvulwa shishiyo. Eka hauwa mndru, na ulwaye. Eka mndru hafu, pvahe mndru na ulwaye afe. Ridjo handza, si wandru wahe Lenje, ike leo wo inde leso yakawonesa ukaya, kapvatsi mndru djo wa mwananya tsena. Ha mndru mshe yamlola, yazawana naye, yakaye naye, yatsomtsindza hama mbuzi. Ridjo handza si wandru wahe Lenje. Ngari uhambia bo Imamu Azali, ndawe no wandru wahaho, ukayi bwana woyi, hono wakati wa Ali Swalihi. Sule bwana mndru wa Mungu, woyapve ho poto, wandru waono ka Sule hafumwa, kapvadja kapvira zitrendwa hama nda zinu, kuka radhi, ba wamba we nde imamu, Mnyezi Mungu yaunikawo, watawali entsi yinu, warifanyia dalao, si wandru wahe Lenje, warifanyila dalao, si wandru wa Mbude, warifanyila dalao, si wandru wahe Ngazidja. Hauka hata ki hazifanya tsena na Taufiki pvanu Mbwani, ha Ntsambu. Kazidjapvira tsena, waka radhi, warifanya zi. Sha ika ngu ulwaya, na riparwa rimwone pvanu ya imisiwa yafumwao. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, ama nde namna mdjuwao ye Facebook FM nana ye Radio Nkazi, wadja pvanu ili wadje washuhudiye zadjiri harumwa mdji wahe Lenje, ha utowa ze balibala zilio harumwa ye ntsi, ni mndru atsongo amba zahahe, riwono ka ye kihazi ndo utsengeleya, wo mahala hwadjiri ze ndrongoo ili rishiliye ze famiyi zo mbili no mdji. Ze famiyi zo mbili nane wo mdji wakubaliana ukaya mwana hawo Shamu, ikao nde yauwa, yadjikaza Mowambwa, ikao hahanana madanganya mbaba haziwonesa pvala, watamani yaralwa hitswa ya ulwaya. Be nge le daho Shamu yala walapvwa, mbaba hatweyi, nane mhuu wahe, ne mdjomba, watweyi, ngwadjo utsaha wo mdji, wawashashize zilapvo zinu, nane zilipvwa zinu, ili wadjunganye no mdji ne ze famiyi zinu. Ebe nge mwishe madhwamana wa mdji hawontsi pia, ne mashababi, watsaha rais, ne sirikali, ya uka, yafanyiwa masule bwana mndru wa Mungu, au Taufiki, yemiswa poto ya ulwa, kwatsu handza dara ipvambwa, itsidjoka ilambuza ugondzi, sha ngwandzo wawoneze surwa zahe wa aminuka, wo inde yadjirisa ze ndrongoo zinu. Ngamfikiri uka izo ndo anzima wo mdji wazirenga ne famiyi yahe mwana woyi, ili wakubaliane dja zinu zitsidjiri harumwa mdji wahe Lenje, na ngwendo watsahe procureur, e mahakama, ili pvatsidjiri mkarakara harumwa ze ndrongoo zinu, sha ze ndrongoo zipvire ha wastwa, ili wo mdji ne ze famiyi zinu zibakishe ho makinifu, hauka ngwaono yakinuka, e mwana wengu djoni kwa anzima ikao, kena udjiri tsena. Marahaba mendji.